Ai love cake vik ma po thai. Apni la nam koi dibi to? Sivitong. Sivitong. Aro apni la to? Vikoboto. Vikoboto. Aro apni la to? Medokho. Seri pamoi tumi dam ajo lo halai ke ho lake. Hala tuve kesang pen hedi asapso tebok het lo. Ladak ke view point do, laso view point ma hedi lang mesen. Latum la theklong lo di. Mosen view point, ada cake vi ma pu theklong lo. Ladak pen nang ke. Ke ladak a view di langmepikpik do don marli. A view langmepik lo lapu ange. Anke ho lake hedi. Hala abang ke ma, Kohima along main town hala abang ke. Yo ho. Jo ladak abang hedi, ladak abang ke anglongpi pensi hedi, ladak abang ke building kim lap lo ya ho. Langme-o la alanglitum hedi room along kemir e lapen hala aber along alam ke hedi alangtum sok lahai si ketiki ya ho. Anke ho lahai abang ke hala puta hedi side lo, sok si ketiki side lo, anglong anglong pen. Mane dak abang ke ingtuipik mare di Kohima ke. Kohima ingtuipik lasi ladak ke hedi la, hedi lahai the hedi ladak ke step step side lo ho lahai hedi. Step step hedi side lo. Ladak ke hedi non mali ako tiki pu tame hedi lang do, lang athak pen pini la longchor alang pi pini lahai pen hedi alanglitum lapu nangpanglum chet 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 po. Jo hode cake vi ma pu a view point nong lo labang ke. Oh, ladak abang ke alanglitum hedi jo la chardom chardi thai lo bon jo. Hala cross dokok lo mati di. Ke aku. Hello. Vikoboto. Sivitong. Medokho. Jo. Ladak hedi, drop here to open and the pick one. Oh, hedi, nelitum hedi, non adap abang ke ladak hedi, adap porphai bai throksi ra chitim lo, nelitum laso view point nang abang hedi, la cake vi ma pu view point lo. Ladak abang hedi don marli langmepik, non neli nangpaklang nangpo hedi, arlo hedi. Ilitum Karbi Anglong hedi, lason pangthir neng. Alanglitum ladak hedi, yo sap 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 thai hedi, kelang ason pi pini lahai alanglitum selampik. Anke alanglitum along hedi, la pi pini lahai selam pu tame hedi, alanglitum ajat ta hedi, la kap dak kapasur kapater pu lahai ave. Alanglitum hedi kapahengno pu ave. Ilitum along pulote pangbar damlo pulote ilitum Karbi Anglong along abang hedi, asap sap sap sup, langme bot bot bat bat lo pulote kapahengno aphan si rirok rak titi di. Lasi la non hedi lahai along son son ke mane ladak abang ke lalo. Athai abang kelang neng athai abang hedi. Ladak angsong dolo mati di, ladak kelang neng athai laha kangni athai ata sop dolap lo ho. Anke halaso box do, laso box abang hedi ladak ko-ansi kelangme ma pu nanglitum ladak tok tekang si ladak chibi tekang nangpo. Bibi te ta chok he, yase nangtum ladak comment pi tekang ingtung pulote ladak ke jok tekang nangpo. Alangtum lapu-an kamatha theklo, mane ladak la son biji pulo, son bilo pulote ladak monit atum pavang nang, monit atum palang nang pu athai alangtum selam lo, non ilitum ta vang longlok lo mati, nelitum ta vang longlok lo. Lasi lason neng hedi, konama langme me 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 athai abang hedi ilitum ta selam neng. Nana nip nip pen kevang atum do mati lahai along hedi ilitum apirthe tame nang promote pi ponpo. Non ala, non ilitum ladak Kohima pirthe vang pu tame ladak langmesen pu arjulong pen. Nelitum ta, ilitum Karbi Anglong atum ta chinilo mati di, neli Karbi Anglong osomar lasi itum Karbi Anglong atum ta chinilo ladak langmesen pu. Lasi lason thotlo ilitum Karbi Anglong hedi lasonsi selam lam nangpo. Anke pulang lam nang arum along hedi. PPC do ma lang am sina. Lahai abang hedi la rit lo mane ladak. Ini ke lahai along konat pensi lang evanji ma pu meme di ilitum mathalo pulote hedi. Puvoiphit tame hedi lahai along ke mane la pipe pen alang pen hedi la pipe pen alanglitum si mane choklem chodam side le sap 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 sup lahai hedi hedi. Step step side lo. Anke lahai along abang ke nanglitum theklonglo mati di. La sok herot abang ke laha abu adung ansi hedi lapu pini pasim chompo ladak ansi abu ansi rot pet titi ya ho. Hedi lake kedam kevang atovar lo. Jo. Jo, charlengso si. Ladak le hedi apirthe kaprek don marli jo. Kohima apirthe hedi. Ladak ke inglong ko-an ne inglong aphu chong ra hedi hem kim lap lo. Pulang dam ne. Alanglitum konatsi nangja pon ma hedi. Jo, don marli lahai lo hedi. Langme bomlo di. Lang eklo athai le lo bo. Lang eklo athai asi arjulong tanglo. Jo. Hai adong si hedi. Hala hedi along, hedi along alangtum ponpo jo. Hedi along ponpo lasi ladak ke hedi non le ladak ke kheti klem ta chok pu jatlo. Ilitum matha dam ko-an de inglong song kosonsi sai tikilo pu mati di. Puvoiphit tame la non ason la lang adong do mati di. Lang adong pensi latum hedi along mane hedi. Lang ponpo. Mo arlu abang phukprat po. Oh. Nangkesun ma hedi kanglit sose mane dak ke ar-e do mati Kohima ke di. Jo kachepar neng hedi. Jo. Lahai abang ke langroi osomar side lo. Anke la pipe lo teroi pon nangpo jo. Lake lang pipe lo, anke lapu abang ke hedi. Anke ladak pen ta langlo pu mati, labang hala ber step atum. Sai katiki athai along lo lang ponpo. Puke mo ke sak phlot jat lo. Pusi dun pu ho. Mo sak phlot te lake aber lo kele pu. Jo, lason side le lang atum jo. Along pen along hedi. Lason along ke la pipe le logai gip long te lason along ke lang aber langli lapu mati di. La aber lang pakluk le aphan hedi la pipe si hedi alanglitum thon lap le jo. Thon jat lo. Anke non ladak ke lepo. Jo. Lahai along si kekap pon nang nang jo don marli jo. Jo. Anke lahai along hedi alanglitum abang la han pipi ne lahai tiki lo. La nara rot lap yat lap pen hedi. Alongle ta keme sose jo. Ladak abang ke bahari hedi jo don marli jo. Jo pu pen ser ni abang plok hedi. Jo hedi jo. Pamo neli nangpaklang hedi. La bersi ahedi abang lo de non itum abang. Helo la. La khui lo. Abang alanglitum la sok ai, sok rodet jadet pen la lu si tiki lo mati. कितना टेस्ट है ये? अच्छा, मीठा है ना? Oh. Jo. Laso sokprem athe lo de labang ke. Sokprem nanglik pilo, ladak osomar atum hedi. Kohima Naga osomar atum. Sokprem jo. Ingtang sek lake, ingtang sek atum si chumi mati di chumi seng. Pulang dam ne. Kikvima, I love Kikvima pu athai nai lelo de don marli ho. Jo de don marli ladak abang hedi. To netum ho la angsong abang si abang mati hedi, angsong si ne pamo video nang-enlo. Amat non la room abang hedi la I love Kikvima pu athai long de. Jo, pu ta hedi athai lang me sose ho. Lahai lo ma hedi sarang atum sok tiki ejat ejat lo. Non abang ke. Jo. Aibo, aibo. I love Kikvima pu athai. Anke jo, dak pen ta view lang thumepik lo jo. Alangtum chepadukpik. Pen athai lang nanglelo hedi mepik lo. Lapen lahai hedi alangtum kedo ahem side lo jo. La alangtum sai katiki kedo mene sok lahai sok lahai chubi thai hedi arve jang dot hodop long te sok lahai alangtum chubi nangkok mati di. Jo de la non neli kedo abang hedi la I love Kikvima pu athai long lo. Ladak hedi don marli. Thik ladak a-room. Pamo neli ho dang som si video nang-en mati jo di. Non ke a-room kevang nang, non itum karlu abang phobat po hai dum ban le jo non abang hedi. Jirpo chelong lo. Oh, amen, amen, jirpo chelong lo. Amen. Amla nam koi di do? Sevito. Sevito. Sevitong. Aro amla do? Vikovoto. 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 Aro amla do? Medokho. Aro kiman class clear ase etu khan koi dibi. Class 4. Class 4. Aro? 6. 7. Class 7. Kohima sor la. Kohima. Name pipik don marli lasi kevang ahut ke hedi. Ilitum nohok tame video en neng pu ke lalo. Jo lapu abang hedi. Ho beran ta hedi. Hedi dolang. Jo lake alanglitum kedo athai lo. Lake alanglitum hem chekim athai lo mati di. Ladak si alanglitum hedi sok katiki. Alanglitum la sok rodet jadet pen alanglitum kechubi athai lo dak abang ke. Jo. Anke la angsong abang hedi la thengpi si kedang jo. Anke la kungkung ma hedi la sob harlong po side jo border side alangtum kabhai he. Border si kebi side. Anke ladak pen abang ke view lang mepik lo. Jo anke la kungkung abang hedi. Kalite ingrai detji mati. La kungkung abang alanglitum hedi jo. Ho pan pen jo alanglitum la. Cement pen hedi alangtum lapu bichen bichen lo harlong pu. Ingthan paka paka si hedi. Jo la meso si. Halahai ke jo. Anke ladak abang ke latum along-e do jo. Kohima pirthe hedi lang meme o inglong pirthe side mati. Anke la sob aber ke hedi, sob hedi side lo, step, step, step side lo. Jo ho. Lang mepik ladak ke hedi. Jo ho. A view lang mepik don marli. Laso pirthe le nanglerok hedi. Akaprek ho. Ining hedi, ining prek jek anpin. Sok lahai chibi athai lo. Hapu abang a view lo jo ho. Anke ho la ber lahai an hedi, sa alangtum sa sai katiki hedi side lo. Nangtum thelo mati ho lahai abang ke. Lahai along hedi non le lang, non le tiki tame hedi, alanglitum along lang kemin ta nangne, non mata hedi lang do-et lahai hedi along. Jongsi inglong pu tame hedi lang do thai. Ilitum matha dun nangne, ilitum thoi along si hedi, arve chonghong lok hedi chot ladak abangke hedi, arve ta nangne ya ho, non mata lang hedi pleng tirtir an ladak abangke. Dak ke ningkan kangthim ladak abangke sai abangke tiki melo. Non abang hedi nelitum angsong dambom lo yo. Lahai ke hedi la mir konat ne erong vang palok palak amir si hedi lo. Yo. Non epu karlu pon lok lo dam marli. Yo. I love Kikvima pu athai along pen hedi non dampo. Kikvima pu kama, Mendra mathe, tu dok sian. Arlu dambom na dolong ke jo ho. Tower dopik lahai lo, miner mepikpik bo. Pi thengpi arong ne labang chinine lo. Yo, lahai abang alanglitum kedo do thai lo dei. Pu han tiki ki thai lo. Lapen laso aroi abang hedi lang ave kalilo, lang dolo, laso non lang le hapu. Ina thu tengpet long thari lapu lang vangpo sanjat lo. Lapu abang non itum ke vangthum lo mati dei. Latum. Jo. Ladak abangke jo laso machine so pen jo don marli jo. Laso machine so pen jo ko-an tong ne kaharnok jo latum apangthan jo. Harnokpik jo. Laso power tiller aso pensi hedi alanglitum ke bai bai lo. Lake aso ke mane hena thule pon ta rongtang ta un pu ajat pinang mati dei. Alanglitum ke bai bai i power tiller so lo dei labang e. Lahai abangke Supreme arong lo. Jo, thejong so si jo. Mane lake hedi, la hedi ali along jo. Hedi ali along si hedi. Laso Supreme atheke vang lo. Jo, mepik, athejong so si jo, athe ta menpikpik an lo don marli. Jo. Lahai ke jo. Athe the sop sop an jo dei. Athe men so so si jo, lahai ta lo jo. Athe mepikpik an. Jo, ingdaipik don marli lahai ke dei, jo, mane pu kuru o ma hedi, athe ta dopik. Oh. Jo. Vai ponpet lo. Lang ke-ik masi un-e don marli non ta hedi. Ko-an ne inglong ahedi along ta jo lang plengtir plengtet ingbak set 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 an jo. Lain thom theklong lo mati dei, lason sai dei lo. Ho lapu-an ason lo, lapen aber lo mana hedi ason lo. Lapu jongsi hedi lang neng pulote ladak tengpetpo, lapu lang padampo ason sai dei lo. Lasi dak ke ningkan kangthim le tiki ta hedi. Chok. Ho, hai kedam tovar lo. Harlong si somchok, somchok lo dei. Jo. Oh. Darleng sob jo. Oh. Wah. Adap pangpang morning walk ason lo. Dak along ke lang miso si. Jo. Le, jin don marli. Huh, bo. Pu abang hedi. Non karlu pon nangpo. Kacharleng so si lo ho, atum abang aphrang an le-et lo jo lake. Dak abang angsong chebat hoi lo an mati dei. Lang. Jo ho dei. Hedi sai dei pamai tumi dam ajo lo halai ke ho lake. I love Kikvima pu athai lo. Hedi sai dei lo dak abang e. Jo. Anke dak abang ke karlu pen pu kesang man pon athai lo. Labang ke waiting shed. Ing-i vang lap lo don marli. Huh, first time lo. Iduk ta chebat dun ni, kai vangvepin athai hedi. Lang tekang lor ni. Jo lasi hedi, lapu-an nangchepaduk pi tekang lo. Neli mata theklongle pin abang lason apirthe abang hedi non nangtheklong lo mati dei. Jo, lahai along ke hem sai dei lo jo, hem chardon sai dei. Sob inglong along sai dei lo don marli, dak hem kekim hedi. Inglong arep arep sai dei lo. Non hedi netum ha room pen angsong an van ejar et lo jo. Lahai mir dopik tovar hedi. Saphapik an. Jo, bye bye. Alangtum nangja pon atum lo dei latum abang ke, jo. Oh, jo. Slow down. 20 km. Jo, so thai along abang ke. Pu abang ke atovar kaprek lo. Netum lapu abang si a view point lo mati dei, lapu abang si dam lo. Alangtum aphan ta hedi. Aning parong nang pu pharo isi lo ilo dun. Mane ha arum lo methe bitha lo mati dei, netum aphan nangpaklang dam he. Komatlo don marli, lak sop lo ing-i pen dei nonta. Ladak abang ke ingsam dop pu masi lo ho, non ladak athak chebat krak an abang hedi. Ingsam dop lo. La jacket pen pen hem hedi. Ta ho ho laso room alom ho ne pamuna paklang nam he. Oh, hello piklo ne netum dam ho. Ko-an ne down hedi lapu ke kisun ke hedi. Pamat tu phru phru chingkoi dup dup det meme. Anta lapu laben pali chetlo thai abang ning ha teng pen thekdam longlo. Video enam longlo. Lapen karlu abang pu yo. Jo har mepikpik ho. Lahai ke. Sargum lo yo di don marli. Sargum saide lo yo. Ke-ik thur tharpi. Athema ladak ke arni kom mate di arni do phoi pi tame ladak abang ke arni sopikpi. Ingsam dop mati Kohima ke. Lasi kai male hedi ladak han tiki lahai tame hedi. Mesen san ne ti han lahai he. Lasi bang han dak tiki la sok ro det jadet lo pulote han tikipo lason jatlo. La dong a transformer si bitan lo yo. Yo, non athai idu lo de nangchele. Yo, dak athai nangchele atlo. Yo, alanglitum hedi ko-an ne alon ne pipi yo. Labang ke yo, bike pipi ne aring apot abang lo. Alangtum alon pi itum alom sa lam son de hedi. Lahai abang ke chohek et choyor un lap ta klem thai ho. Itum alom tumi boja tatut mati. Yo, dak abang alanglitum abang ke alon hedi alon padon nangpu lapen. Non son alon pilo pulote non pachethangpo mati, non ilitum ta vanglo, pachethang dunpo jo lason thakthak lo. Lasi alanglitum abang hedi, la kaselam kelang me an athai abang ke, la alanglitum hedi chopaklen vet, lapen chelang pameka alanglitum. Lapen konat nani la tourist kevang atum aphan anta hedi alangtum chingki chethan un pameka iti. Lasi, ladak a-video abang ke, lapu-an le payet kong lang domar di, lasi mo kaprek a-video along le chetong thu nang di. Laso viewpoint along abang hedi a-video abang ke lapu-an si kangtonlo. Lasi dome thakme so aphan ta kurvangthu. Bye bye.